Mienh maaih nyanc maiv doic ziux orqc. Mienh maaih nyanc maiv doic ziux, i ziux. Haaix dauh buatc la'naaiv mbiec daaih. Are you live? No, no, the video. Regular video. Laengz zingh suei mienh oc, ih hnoi yie nyanc aapv la'haaix, mienh suei la'mbie la'haaix. Laengz zingh, laengz zingh da'yietv naaiv hingh wuov dauh, da'nyeic suei wuov dauh. Laengz zingh mienh ziouv. Ziouv naaiv zungv duqv nyanc oc. Suei dongh dauh ni waac. Hingh dongh yie maaiz nzengc bun ninh, ninh gorngv mbuo yie mv zuqc lorqc. Ninh gorngv yie hopv i gaetv liuz, liouh i gaetv oc nor, ninh gorngv mv duqv gorngv naaic nor, mv baac yie maaiz buo gaetv.